Olías hermosas, saludos desde Minas, Estela Espinosa, y hermosas de verdad, qué mano Estela, qué envidia. Beso grande para vos, para todos quienes enviaron sus mensajes. Se viene cierre musical, así que de mi parte me despido hasta mañana y que tengan una muy buena jornada. Bueno, muy bien, nos reencontramos mañana, Vero, y como lo has dicho, muy buen cierre musical, lo habíamos anunciado ya. Miguel Bestar, que en realidad está adelantándonos algo que estará sucediendo en la trastienda el 22. El martes 22. Martes 22, buenos a partir días. De las... Bienvenido. A partir de las 9 horas muy estaremos bien. Allí presentándonos junto con los tres mosqueteros, Fafa Barbosa en el bajo, Rodrigo Trovo en la batería, y va a estar una gran cantora que se llama Madeleine, abriendo el show. Así que bueno, tenemos un espectáculo muy lindo para que lo acompañen. Y que las entradas ya están a la venta por Habitat. Así que recuerden, martes 22, presentación de Miguel, La Trastienda, 21 horas. Y bueno, hoy tenemos la suerte de tenerlo como un adelanto de lo que seguramente ustedes van a poder estar disfrutando allí en La Trastienda. ¿Nos reencontramos mañana? Mañana, como siempre. Bueno, muy bien, que pasen muy bien y muchas gracias por estar allí. Este tema se llama Éxodo Blues y lo compuse junto al gran maestro Paulino Mosca. Así que bueno, espero que les guste. Vamos a arrancar. Hoy espero el milagro, dudo pero escapo del vacío llenándome. Soy un iluminado que camina alumbrado por la oscuridad. Pregunto y me contesto, si es que estaré lo cierto, aunque no esté o no. ¿Cuál es tu verdad al fin? Tu rumbo, tu lugar, donde tu corazón está. Donde tu corazón está. Mil sueños y otras cosas a kilómetros por hora vuelan este raro tren. En este carnaval sin fiesta de preguntas sin respuestas que avanzan sin volver atrás. Y entre la oscuridad estoy, sigo deambulando sin saber al final cuál es tu verdad. Donde tu corazón está, puedes proyectar tu luz, el peso que abrazas con tu cruz. ¿Cuál es tu verdad al fin? Tu rumbo, tu lugar. Que alumbrar, morir una vez más.